Азамас. Мана сайтат, бақылдатып балдары. Мана суқсуын, Алатау бүт аймағы. Саяқбайдай сан мен сауын төгілтсі. Қолды ойттайым, мана сата, арбағы. Бәле, мұна ұсынша бөбек, бір үтірді мана сайтып, бір үтірді қолына қомыз алып, керектерде қырғыздың ұрын ұрдап тұрса, қырғыздың намысын таласып тұрса, қырғыз қан деп жоқ болсын. Өсөт қырғыз, өнөт қырғыз.